Pa Pasian hehpihna tawh ama thu lungngai khawm in ah khatvei Pasian thu na kikum ni in ah Sam Late 84na a vek a gen nuam hi hangin, ahi zongin ka deihna mun teng hong sim ning in ah, a neu 1 panin ah 6na tan hong sim ning in, tua ciangin 10 panin ah 11 tan. Vanglian Topa, nangma tenna mun bangzah takin etlawm ahi hiam? Ken ka lunggulh mahmah hi. Topa huang sung ka lunggulh mahmah a, ka lungsim le ka pumpi a nungta Pasian tungah lungdam mahmah in la a sa hi. Vanglian Topa, ka kumpi ka Pasian aw, na biakna tau ah kawlgi nangawnin inn ding mu a, phialphia in a om nading, a note koih nading bu a mu hi. Nangma inn sungah tengin nangmah phatna a sa ngitnget mite thupha ngah mi ahi uh hi. Nangma tung panin thahatna ngahin Zion zuatna lampi a tawn nuam mite thupha ngah mi ahi uh hi. Amaute in kuamkeu mun kantanin a pai laitakun tua kuamkeu mun pen ciktui tawh kidim a, guahzu masaten zong tua mun pen bualtui tawh a kidimsak hi. A neu 10 panin, bang hang hiam cihleh mundanga ni 1000 om sangin nangma huang sungah ni khat om hoihzaw hi. Gitlohna inn sungah ka ten sangin ka Pasian inn kongcingpa ka hi nuamzaw hi. Bang hang hiam cihleh Topa Pasian eite hong huhpa, a minthang kumpi hi a, maipha le pahtawina hong piapa ahi hi. Thumanin a gamta mite tungah Topa in na hoih bangmah sit lo hi. Thu nih lianpi in ah khen sawm hi hangin tua i Lai Siangtho simna mun a thulu dingin Pasian inn kongcingpa, the keeper or the doorkeeper of God ci-in ah gen sawm hi hang. I Lai Siangtho simna a neu 1 panin a 4na tan i et ciangin, the desire of the psalmist, laphuakpa i lunggulhna, ahih kei leh laphuakpa i dangtakna zong cih thei in ah, khatna ah, desire to be in the presence of God, Pasian omna munah om ding a lunggulhna hi. Bangzah takin nangma omna mun hoih hiam ci-in ah, nangma omna mun ka lunggulh hi cihna hi. Tua hangin Topa tenna muna om ding tua a lunggulhna a neu khatna ah na na gen hi. A neu nihna i et leh desire with his whole being or whole person. Ka lungsim khempeuh le ka pumpi, ka hihna khempeuh tawh nang kong lunggulh hi ci. Hih lai-a a gen noptak pen i nuntakna ah i ngaihsutna zong kikhen thei mawk a, tua hangin Lai Siangtho ah Pasian in ah na lungsim khempeuh, na thahatna khempeuh, ahih kei leh na pilna khempeuh cih bangin, tua khempeuh a cih pen hih lai-ah zong tua lungsim tawh, ka hihna khempeuh tawh kong lunggulh hi ci. Ka lungsim ka pumpi khempeuh mah tawh Topa kong lunggulh hi ci. Tua zah Pasian lunggulhna na na nei hi. A thumna, a neu thumna i et leh, a delighted place even for the unworthy. A cingtak lote nangawn a dingin mun pha hi cihna hi. Bang gen nuam hiam cih leh, tua munah kawlgit khawng, phialphiahte khawng in ah tenna munin na na nei hi. Ute naute, Pasian biakinn pen mihingte va pai-a va kidawkna mun bek hi lo a, ganta nangawn, ahih kei leh vasate nangawn in ah bu na na nei a, tua bangin aman ah, aw, hua lai-a a teng vasate nangawn Pa Pasian tawh kikhawl hi ci-in ah tua ngaihsutna, tua muhna nei. Nang le kei zong a cingtak lo lel. Topa Jesu in gita, kawlgit, mantawm mahmah, ahi zongin a kiatsuk ding pen na Pasian un tua a kiatsuk ding thei loin om lo hi. Note hua gita sangin, kawlgit sangin tampi in man tam zo uh teh a cih khawng i lungsim ah om hi. A neu lina ah, desire to be with God's people. Pasian mite tawh kikholhna, a lunggulhna. A A hang bel biakna kici pen kikholhkhopna hi a, biakna i cih pen phatkhopna hi a, biakna i cih pen kei bek i khamitna hi nawn loin, ei khat le khat a kikuangsak ding, khat le khat a kithadom ding, khat le khat tha a kipia ding na kihi a. Tua hangin aman, aw Topa omna munah ka pai ding, ka om ding bangzah takin ah lunggulh ka hi hiam, ci-in nangma inn sungah a tenga phatna la a sa ngitnget tua mite bangzah takin hampha hiam, na na ci. Khenpi nihna, a neu 5 panin ah 11 tan. Tua lai-ah the declaration of the psalmist. Hih laphuakpa in ah aman ah a pulakna, a tangkona i ci ding hiam, bang pulak a, bang gen nuam hiam cih leh, a neu 5na le 7na gawmkhawm ding hi leng, he finds strength in the Lord. Topa Pasian tungah a thahatna Topa tung pan ngah hi. A hang bel hih lai-ah i Lai Siangtho i et leh, nangma tung panin thahatna ngahin, Pasian pen i thahatna bulpi hi. Pasian pen i battery bulpi hi. Pasian pen i nuntakna kingakna bulpi hi a, tua hangin i khalam nuntakna ah Topa sungah thahatna i kidiah sem, i kinai sem, i kizop sem ciangin ah tua thahatna kingah hi. Thahatna bek hi loin ah gahpha zong kingah hi. Topa Jesu in lenggah grape le a hiangte tawh zong genteh a, a kungpi le a hiang pen a kizop kei le gah ngei lo hi ci. Nang a hiang khat pen Pasian tawh na kizop kei le gah lo ding ahih mah bang, hih lai-ah zong i thahat nadingin Topa tawh tua kizopna, Zion lampi totna, i lungtang pen Pasian in hong tot dinga phalna, Pasian pai nadinga phalna. Tuni-in ah mawhna in hong tua, hong tawn a, mawhna in i lungtang i nuntakna zang a, ahi zong Pasian in hong zat hi leh bel, eite zong tua thahatna tawh kidim ding hi hang. A neu 5na le 7na hi. A neu 8na, he gets the attention of the Lord. Topa tung panin ah ama thungetnate ngaihkhiatsak, ahih kei leh Pasian in ama thungetna bildawh hi. I thungetna tamveipi Topa in hong dawng a, i thungetnate Topa in ah na na ngaikhia hi. Ngaikhia bek hi loin i Lai Siangtho in ah nong nget ma nangawn un kong dawng ding hi cih zah dongin i Pasian in eite thungetna aman ah lunggulh hi. Tua hangin tuni-in ah Topa in ah i ngetna hong dawng nuam mahmah a, ngen un hong ci mawk hi. Zong un zong hong ci hi. Kiu ngam un zong ci hi. Tua ahih manin hih lai-a laphuakpa in ka thungetna Topa in hong dawng hi ci-in ah testimony, teci panna nei hi. A neu 9na, he received the favor of the Lord. Topa maipha ngah hi. I nuntakna ah tua mah i lunggulh mahmah khat hi. Pasian in kei lam hong nga henla, ama maipha, ama deihsakna ngah leng cih i lunggulh mahmah hi. Aman ah bang hanga Topa maipha ngah hiam cih leh biakinn lam a ngat manin. Bang hanga aman Topa maipha ngah hiam cih leh Topa in a lungtang khempeuh tawh amah phat dinga, Topa phat dinga amah lunggulhna a neih manin. Tua hangin Topa tung panin ah maipha na na ngah hi. Ute naute, Joseph in Potiphar maipha a ngahna, Joseph in jail sung, thong sung a tun tak ciangin, tua jailer pa, thongcing pa, ahih kei leh a lianpen pa maipha a ngahna, tua mah bangin Pharaoh maipha a ngahna, favor a ngahna pen Pasian tawh a omkhop man hi. Nang zong Topa Pasian tawh na omkhop leh Topa Pasian in tua maipha hong ngahsak hi. Paunak sungah Topa tawh ei kilem tak ciangin i galte nangawn Topa in ah i lawm dingin hong bawlsak hi ci. Tuni-in ah hih lai-a laphuakpa in ah Topa maipha tua bangin ka ngah hi ci. A neu 10na ah, he makes the right choice. Amah in thupukna dik thupukna man bawl hi. Bang dinga thupukna dik, thupukna man ci i hiam cih leh, mundanga ni 1000 om sangin nang inn sungah ni khat om nuam zaw a, mundanga gitlohna puanbuk sungah ka ten sangin Topa inn sungah a kongcingpa ka hi nuam zaw hi ci. Hih ka gen ciangin CBC ni a i ka sep lai, zingsang lam pai, walking pai, tua pen ka puan zong T-shirt silh, pheituam sing khat tawh ka va pai leh, mi khat hong lut in ah, aman ah, "Hih lai-a secretary te mu nuam hi veng aw," ci. Ken den ciang nai 9 ah ka office uh kihong ding hi ci. Aman hong et dan pen kei tua lai-a sem dinga zong mu lo hi mai thei. Tua cianga aman ah, "Ahih leh nang hih lai-a bang na sem na hia?" hong ci-in, ken, "Kei hih lai-a chowkidar, kongcingte i a makaipipa, chief chowkidar ka hi," ka cih leh zong hopih vet lo e. Nai 9 cianga hong pai-in kei general secretary ka hih lam a muh ciang lamdang sa e. Kong gen nop tak pen, i nuntakna Pasian tawh a kikhawl mi na hih nak leh a kongcingpa hih lel zong manpha mahmah hi. Pasian tawh kinaih limlimte pen hampha hi. Tua hangin ah hih lai-a thupukna na bawl, a bawl pen a hoih penpen na bawl kha hi. Mosi in Faro tanu i tapa hih ding nialin Pasian mite tawh kikhawl hi a ci Lai Siangtho in. Thupukna hoih mahmah, thupukna tuni tan a hoih i sak tua bang na na om hi. Leitung nuntakna tomcik sung nuamsa a, bangmah a kiman nawn lo, beimang lel ding sangin tawntung kikhom ding na khenkhat, leitunga i neih i lamte nangawn zong vantunga khakkholh thei a, leitunga i thungetna zong tampi vantung i tun ciang zong tampi mah lawhcing lai dingin thupukna hoih i bawl ding kisam mahmah hi. A neu 11na ah i Lai Siangtho in ah a lehdan hih ci-in kilet leh kilawm mah. Bang hang hiam cih leh Topa pen eite adingin i ni hi a, eite adingin i lum ahi hi ci leh i Lai Siangtho lehna tawh ka gen ding dan tawh kituak mahmah hi. A hang bel Mikang Lai Siangtho ah Pasian pen i ni, sun ni bang hi a, Pasian pen i lum, shield ahi hi ci. Nih, tua lai panin ka lungsim ah om hi. And he give guidance, or he receive guidance from the Lord. Topa tung panin lamlahna ngah hi. Bang hanga lamlahna ci hiam cih leh, suna ni in ah i lam pai nading teng hong tan ahih manin ah, Jesu in sun ahih laiteng hong sawlpa na ka sem ding hi. Ahih kei leh khuamial ma hi in ah ka sem mengmeng ding hi. I nuntakna ah zong tua bangin khuamial ma ah lam pai mengmeng ding tampi na na om hi. Na thunget theih lai-in ngetsak mengmeng in. Tua mah bangin i nuntakna i sep theih lai-in ah sep mengmeng ding a thupi mahmah hi. Tua hangin Topa tung panin lamlahna, guidance, aman ah na na ngah hi. Tua bek hi loin Topa pen i lum, shield ahi hi ci. Tua hangin Topa pen ei hong hupa, hong dalpa ahi hi. I nuntakna ah natna pan hong dal ei, khemna pan hong dal ei, ahih kei leh tawntung sihna pan zong amah a teelte adingin hong dal hi. Pasian khut mah, ama khut kuak sung mah muanhuai hi. Tua ahih manin amah, he received protection from the Lord. Topa tung panin ah amah in huhna, dalna na na ngah hi. Tua ciangin a tawpna ah, he received grace and glory from the Lord. Topa tung panin ah hehpihna i ci ding hi a, maipha le pahtawina ngah hi. Ute naute, Pasian in ah hehpihna hong pia bek hi loin, ama pahtawina, ama vangliatna vang tua hong zangsak hi. I nuntakna tua bangtan Pasian in ah hehpihna tawh hong kem bek hi loin, ama thu i man a, amah tawh i kikholh tak ciangin ama hehpihna vang, ama liatna vang, ama lim ah Topa in ah eite tua pahtawina zong hong pia hi. Bang hang hiam cih leh, ni khat ni ciangin Pasian tate in i luah ding pen Pasian neih khempeuh ahi hi. Tua hangin Tapa Jesu i a ngah khempeuh Pasian in eite tungah hong pia a, tua Tapa Jesu neih khempeuh zong a luahkhawm dingte i hi hi. I zawhna, leitungah lunggulh ding tampi om hi. Biakinn Pasian tawh kikhawl lunggulhna. A biakinn tektek ah va tai tangtang cihna hi kei. Pasian tawh kikholh lunggulhna. Hih ka gen ciangin ei mite papi khat in ah sushi sai nei, Japanese an sai nei. Ahi zongin tua sushi mailamah sing khat po a, tua singbul gei-ah a thungetna gen hi. Ka zi ka tate Kawlgamah om a, Topa aw, bangci hong pai a hih lai hong tung ding hiam cih thei ngei keng. Kei tha tawh hong tung ding hi kei. Ahi zongin tua sun khawl tengin ah tua singbul ah thu ka va ngen hi ci. Tua thungetna mun singbul pen mun siangtho na suak a, Topa in a thungetna dawngin innkuan in tuni-in ah US ah tengkhawmin Pasian hehpihna tangkhawm uh hi. Kong gen nop pen singbul hi thei, suang kiang hi thei, Topa i zotna, tua dangtakna, Topa tawh kikholhna, mundangah ni 1000 sangin ni khat nang kiangah om manpha zaw a. Gitlohna inn sungah, The Message Translation in bang gen hiam cih leh, gitlohna palace kumpi inn ah ka ten sangin ah, Topa tenna mun a simmawh huai mahmah inn neu cik khat sungah tua lai-ah ka teng nuam zaw hi ci. Tuni in ute naute, tua Pasian in ah nang le kei, van le lei neipa in nang le kei hong kikholhpih nuam a, nang hun nei lo maw? Topa ka lungdam. Nang tawh kikhawl dingin na kiang kong zuan hi. Na pianthak nai kei leh, Pa Pasian, ka kha in nong dangtak hi, ka lungtang nang kiang kong ap hi, ka lungsim ka pumpi khempeuh kong ap hi ci-in ah thungetna nei leng. Tua bek hi loin a puk a, a tho zo lo mi khat na hih leh, ahih kei leh lungkia khat na hih leh, mangbang khat na hih leh zong, Topa nang lam kong nga hi. Vasate nangawnin mun a ngah leh, kei na ta khat in nang kiang mun awng lua, mun tam lua hi. Hong luah kik tang ci-in Topa kiang ki-ap ni. Ama kammal i gente Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen.